Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 17 tarík Jun 2025. Aijjar hóboror surki. Mogor dhair noiya karfiu, Mongdo cóoror Rohingyar perecan. Bormar NUG toiyari, Bormar militari bútore gosi noloibór. Insaniyotor hókkor dhair aros, Rohingya zulum gora bon goríbor. Israilor toiyari, Iranore hámla goríbor decóittare húciyari. Bormar CRPH or elan, CDM gorídde hítarare modot goríbor. Mongdo cóoror Rohingyar Rakhaingor perecani, landminor cikar. Bangladecor perecan COVID-19 biyaramodde malaria biyaramor cikar. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror uttor saidor elakar modde héndilla Mog hátiyar dóijjere dhaiye ratiya manúic nonilibólla buli karfiu zari goijjé de íbar modde Rohingya musolmanor héndilla namás foittó de Islam dórmor uore becá-becí luksan óiye buliyó Arkan Times media modde perecanir sáñte riport goijjé. Héndilla házinna 6 bazí lóti cúru gorí beinna 6 bazí foijjonto manúic nonilibólla karfiu zari goijjé de íbar modde héndilla Rohingya ókkolottún mogorib foredde héndilla ecáror namás foitté becá-becí tokolif óiye de híyanor fúañti héndilla ze honókiye ratiyar karfiu zari di híbar bútore neiledde óile hítararé kanunor torof dóriyana sáza di zaibo buliyó Mogor dhair torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti. Héndilla 6ttún 6 karfiu zari goijjé de íbar modde Rohingya ókkolottún nelagola goitté de héndilla becá-becí tokolifor hálotor modde asé de híyanor fúañti. Mongdo cóoror uttor saidor elakar modde héndilla Rohingyar hátiyar dóriya dhaiyor lorasora bariyai de hálot loiyana karfiu diyé buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar riport. Myanmar zalem militari kaunsilor toitte President Min Aung Hlaing or torfóttun 2025 edde 2026 or bútore decór razar presidentor bút gorí zaibo buli hoi elan goijjé de híyanore Bormar militarir torfóttun héndilla zali bút gorí di híbare héndilla Bormar bútore hátiyar dóijjere dhai PDF edde NUG de héndilla baár decót foóñsai de Bormar decóitta miliyóna militariye bút gorí di híbare kanunor torof mani noloibólla de ar híbar hélaf abas tuliyóna zaibo buliyó héndilla Bormar revolution dhair torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti. Héndilla NUG r hókumotor minister Doktor Sasar torfóttuno muúmikká militariye bút gorí decór raza bonibólla kucíc gorédde híyanore honó hálotor modde mani noloibólla de ar híyanor hélaf abas tuliyóna Amerika de international loi abas tulibó de híyanor fúañti. Héndilla Bormar decóitta ókkol Amerikanot foóñse ziín niki TPS buli hoi héndilla Amerikanot tákedde hítarare becá-becí kucíc gorí modot gorí zaibolla de militariye héndilla bekanuni adamabazi gorí pawaror kop gorí decóittar lidar ókkolore bon gorí rakí zali bút gorí pawar rakíbolla kucíc gorédde híyanore mani noloibólla de héndilla Burma Act buli hoi Bormar decóitta de PDF ókkolore modot gorí zaibolla kanun uggúa bainné de híbare Amerikanor hókumotor minister loiyóna mocora gorí Bormar decóitta ókkole modot faibolla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye de NUG riport. HRW Human Rights Watch or Deputy Director Mrs Meenakshi torfóttun Rohingya ókkolore héndilla becá-becí berahamidir sáñte zulum gora, mara dóra, héndilla oinno kisímor sexual harassment ókkol héndilla gorédde mabola ínore zoldi bon gorí zaibolla de Rohingya ókkolore atarafor decór torfóttun héndilla modot gorí basai loibolla de, zulum goráre bon goríbolla de, héndilla Rohingya ókkolore théli dedde hínore rukí zaibolla buli HRW torfóttun atarafor decóre dorhás goijjé de híyanor fúañti. Rohingya ókkolor uore zulum odde kotole am óiye de héndilla bisarre faibolla de, zulum goijjé de héndilla zalem militari ókkolore sáza di zaibolla de, héndilla duniyair torfóttun Bormar militari ókkolor uore héndilla hawai jaházor teledde hátiyar uore sanction pabondi fáñci lagaibálla dorhás goijjé dé yíanor fúañti na. Rohingya hoóde ibá becá-becí zulúmor hálotor modé mukabela gorá foredde yíanor fúañti na. Héilla Bangladecót asé dé Rohingya ókkoloré yó modot goríbolla dé, taráre basai loibolla dé, Arkan State-or bútore duk fadde Rohingyar uore yó modot foóñsaibolla aros goijjé. Yían óiye dé HRW report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttun Iranor decóitta ókkolore lori zaibálla hókum goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla Iranor President Mossad torfóttun muúmikká Israel loi larái dhoóñr nogoríbolla toiyarit loileyó, héndilla Israelor torfóttun Iranor uore hámla goríbolla kucíc goríleyó, fúainna fúainna hámla gorí zaibou buliyó Iranor Presidentor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Iranor Supremo zimmadar Alire kún gorí zaibolla buli Israeli toiyarit loiyé dé mabela híyanore US President Donald Trumpor torfóttun Israelor hókumotore hosurubon diyé dé híyanor fúañti na. Héndilla Amerikar President Donald Trumpor torfóttun aziya elan goijjé dé íbar modé muúmikká Iran Israel loi larái ziti nofaríbou buli hoi Donald Trumpor torfóttun kanuni elan gorédde híyanor fúañti na. Duní dece mili na cántir torof laráire bon gorí zaibolla dé, héndilla nuclear hátiyarre banaibálla kucíc gorédde mabela híyanore yó rukíbolla dorhás goijjé dé híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé duní decór bútore larái becá-becí dhoóñr ói aiyé dé híyanor fúañti na. Héndilla Middle East edde fura duniyar modé yó nuclear asór forit fare buliyó héndilla nuclear International Atomic Energy Agency zimmadar Grossi torfóttun húciyari diyé dé híyanor fúañti na. Duní decór bútore héndilla nuclear hátiyar larái foijjonto foóñsir gaidde híyanor modé decóitta becá-becí lussán óibou buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modé Iranor sáidor torfóttun becá-becí lussánor mukabela gorí za foribóu dé héndilla Amerikar torfóttu yó húciyari diyé. Yían óiye dé Al Jazeera report. Myanmar CRPH or hókumotor daittor hóttun héndilla zalem military ókkolor hélaf abas tuli CDM, Civil Disobedience Movement, cámil óiye dé héndilla maincóre mumikká héndilla award edde, thiañ foicá edde, héndilla zará noromor hálotor modé asé hítararé dabai ocúd hámicá gorí zaibolla buli CRPH or torfóttun noiya kanun uggúa fas goijjé dé íbar modé héndilla non CDM nogorí dé hítararé kanuni torof action loi zaibolla kanun fas goijjé dé híbar modé kessú maincé CRPH or uore muhálek abas tuillé dé híbar modé insaniyotor hók dháiyo cámil asé buliyó hoiyé. Héndilla kessú CDM goilleyó ar kessú CDM nogorí dé hítarar becá-becí mojburi hálot loiyaré CDM nogorí dé hítararé sáza nodibólla buli dorhás goijjé ar hítararé mumikká hamottú yó nelai dibou. Héndilla zará CDM goijjé hítara mumikká ham horos faibolla dé ar taráre mouka di zaibolla buli mumikká CRPH or torfóttun lagatar modé kucíc gorí military kanunore hótom gorí decóitta zimmadar Daw Aung San Suu Kyi dé NLD r president ore eri dibolla kucíc gorí zaibou buliyó hoiyé. Yían óiye dé CRPH report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar Kayindong hóde zaga híyanor modé héndilla zalem military council edde héndilla Rohingyar hátiyar duje dhaiyedde Mogor dhaiyé loiyóna zaga híyanor modé becá-becí larái edde gáñthi ókkol accíl dé híyanolla buli Kayindong elakar modé héndilla miçir bútore becá-becí landmine ókkol buwái tákonor zoriya Rohingya edde, Rakhine edde oinno koum ókkolottún házar uore becá-becí tokolifor hálotor modé asé dé híyanor fúañti Maungdaw elakar modé asé dé Rohingya ókkolore nizor farar modé wafes loi zaibolla toiyarit loileyó zaga hínor modé Rohingya tákon becá-becí muckil asé dé híyanor fúañti. Héndilla Mog hátiyar duje dhaittor hóttun Kayindong elakar bútottin landmine ókkol buwái dé hínoré tulíbolla dé manúic ókkol aza gorí faribólla dorhás goijjé dé híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé Maungdaw elaka Kayindong edde oinno zaga ókkolor modé Bormar zalem military council or torfóttun hawai jahaz loi hámla goríbou dé hálot loiyóna farar modé manúic ókkol tákon becá-becí muckilor hálotor modé mukabela gorí za foribóu dé hálot loiyóna héndilla Rohingya edde, Rakhine edde oinno koum ókkolore farar modé zaito noder buliyó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Bangladecór rajdán Dhaka lóti cúru gorí fura Bangladecór bútore héndilla Cox's Bazar camp lóti cúru gorí Noiya kisímor biyaram uggúa tezir sáte bari aiyé dé zibá yar age guzori giyé dé híbar modé fura duniyar bútore becá becí manúic ókkol biyaram loi mukabela gorá foijjíl, zibá COVID-19 biyaram híba muúmikká Bangladecór bútore tezir sáte bari ónor zoriya héndilla fura Bangladecór manúic ókkolóttun húñciyar tákibolla dé hókumotor torfóttun mabolai inoré foren diyan di zaibolla dé manúic ókkolóre COVID-19 biyaramottú basi fare dé héndilla torika loiyóna húñciyari goijjé dé híyanor fúañtina. Aziya dinor modé yó COVID-19 biyaram loiyóna kessú manúic mara giyé buli yó Bangladecór health minister torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina. Bangladec Cox's Bazar toitta Rohingyar kemor bútore héndilla dengue malaria biyaram mocá horonor zoriya becá becí gura fuain bura manúic edde héndilla maa boin ókkol hámil óiye dé hítarar torfóttun biyaram loi mukabela gorá foredde híyanor fúañtina. Héndilla kemor bútore asé dé Rohingya ókkolóttun héndilla mocóri zafai edde becá becí safety sáte tákon zoruri. Héndilla kisímor dengue edde COVID-19 biyaram loi mukabela gorá foredde ibát becá becí manúic ókkol jan ókkol hári zargói buli yó hoiyé. Yián óiye dé Bangladesh Report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.